Иагьа адәқьан аартызаргьы, макьаназы Аҟәатәи аџьармыкьа иаҭаауа ажәлар рхыԥхьаӡара шырацәац иаанхоит. Аԥхынтәи аамҭазы аҟара ацлоит. Еилкаау усуп ари аамҭазы аџьармыкьа иацрыҵуа агәамсам акырынтә ишеиҳахо. Ааигәа-сигәа инхо ақалақь ауааԥсыреи ахәаахәҭыҩцәеи ирҳәоит аџьармыкьа аҟны амш иалагӡаны еизго агәам афҩы уаҩы дшықәнамыргыло. Акыр шықәса араҟа инеиԥынкылан аус зухьоу Мзиа Ткаченко иазгәалҭеит, акрахьылҭиуа азааигәара агәамсам акажьырҭа аҭыԥ шыҟам атәы. Уи лажәақәа рыла, ара иқәгылоу зегьы иақәнаго хылаԥшра шрымам иазгәаҭатәуп, убри аан лусурҭа аҭыԥ аԥара шахылшәаауа. Акәша-мыкәша инхо ракәӡам изҳәо, уи ҳаргьы иаҳҳәо. Ашьыжь ҳанааиуа абра икажьу агәам бжеиҳара ҳара иҳаԥсоу. Шәынтә иаҳҳәахьеит, ахылаԥшра ҳамаӡам. Агәам ҳара иҳамбаргьы шәахьыҩнало ари шәахәаԥши, шәхаҿы иҟоу абызкы аҭаҳарақәа шәахәаԥши, абри ҳара иҳамрыцқьар аӡәгьы ирыцқьаӡом. Абра акран, абра ҳара ҳахьтәоу ҳа ҳмыӡәӡәар аӡәгьы иӡәӡәаӡом. Амш аныцәгьоу ақәа анауа шәааир, аҩналарҭа шьапыргыларҭа шәоуӡом. Акәытқәа рыҭра ҟарҵеит, иахьырҭиуа ҟарҵеит. Ианырыӡәӡәалак иахьцо абаҟоу? Ари гәамӡами? Абыржәы абна агәам лыӡәӡәеит, иабацо? Абри зегьы-зегьы иаҵалан абрахь ицоит, аџьармыкьахь ицоит, ауаа зныҟәаӡом. Аџьармыкьаҟны аус зуа ахәаахәҭыҩцәа ргәынамӡарақәа рацәоуп. Иаагозар, ргәаанагарала, русурҭа ҭыԥ асанитартә нормақәа инарықәыршәаны иахьеиҿкаам. Ара арынок аҿы аус зуа абра ахәҩык, ааҩык аинвалидцәа ҩнарц азлаз аҳәара ҟаҳҵоит, адәаҿы азин рырҭазар егьырҭ ахәаахәҭра, ҳаргьы ҳарҭаат азин ахәаахәҭра. Ҳара иҳарымҭозар, ҳаргьы ахәыҷқәа ҳамоуп, ҳаргьы аԥсҭазаара ҳҭахуп, иҟоугьы апорядок рбаат, идәылҵаат, мыцхәы игылоугьы рхылаԥшаа, ҳаргьы хәыҷқәак ҳааӡо, ҳара ҳдәылҵыр ауӡом. Абри просто ҳа иаҳмырҳәакәаны мышкы шәааҳазкылаԥшны аиашьчикқәа ҳаман ҳдәылҵуазшәа ҟаҳҵо, шаҟаҩык ҳадеизало жәбап абраҟа. Агьырахь игылақәа агәашәқәаҿ абраҟа зехьынџьара шәакәшар дгылар ауеит, са сгылар замуеи? Ҳзыҿцәажәоз аԥсшьаҩцәа ирҳәоит Аҟәатәи аџьармыкьа асанитартә ҭагылазаашьа азҵаарақәа шрызцәырнаго. Дара ражәақәа рыла, уи иаархәо афатә ахаҭабзиара ианыԥшыр ҳәа ашәара шрызцәырнаго. Мусора полно, и мусор течёт, и вообще, мне кажется, это просто рассадник болезней. Если и примутся какие-то меры, я думаю, это будет большой вклад в туристическую отрасль вашего региона. Убри аан ахәаахәҭыҩцәа иазгәарҭеит аџьармыкьа анапхгара арыцқьарақәа шымҩаԥырго атәы, аха уи шазымхо. Аџьармыкьа аусзуҩцәа руаӡәк Адгәыр Мышәба излеиҳәаз ала, аџьармыкьа анапхгареи аҳҭнықалақь ахадара аиқәыршәара адепартаменти дареи агәамсам ақәгаразы аиқәшаҳаҭра рыбжьоуп. Уи иабзоураны шьыбжьоншьҭахь асааҭ 5 инаркны аџьармыкьа арыцқьаразы араҟа аусура иалагоит ԥшьҩы-хәҩы рыла ишьақәгылоу агәыԥ. У нас заключён договор со спецавтохозяйством, то есть у рынка заключён договор со спецавтохозяйством, который сейчас называют как благоустройство. Они, естественно, ежедневно приезжают в конце рабочего дня, как здесь большой затор, большие пробки постоянно, да, тем более сейчас летний сезон, летнее время, машин очень много. Они могут подъехать сюда только во второй половине дня. Мусора, конечно, с утра, чтобы вы понимали, вот этот мусор уже, который почти заполненные урны, это уже не мусор, который со вчерашнего дня, допустим, не убрали, нет. Это уже который с утра уже мусор уже набрался, но тут, понимаете, как проблема, эти урны принадлежат конкретно рынку. Да, но тут люди, которые живущие вокруг тоже, проходя мимо, они тоже дополнительно добавляют туда, как бы, скидывают свой мусор, свои отходы. Аҟәатәи аџьармыкьа адиректор хада Алхас Гәыргәлиа хаҭалатәи ҳаиҿцәажәараҿы иҳәеит есыҽны арыцқьарақәа шымҩаԥырго, иаҭахны ианырыԥхьаӡо аамҭазы аӡыканал аҟынтәи амашьына иаԥхьоит, адезинфекциатә усмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит. Иара убасгьы мызкахь-знык аџьармыкьа иазыԥҵәоуп асанитартә мшы, уи амш аҽны араҟа арыцқьаратә усмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит. Аха аҭагылазаашьа иаҳнарбеит есхәылбыҽха имҩаԥырго арыцқьарақәа шазымхо. Аџьармыкьа ахадара акамера аамҭаҵ излаҳарҳәаз ала, иҵегьы еилзырго ауаа рыдкыларазы алшара рымаӡам. Иазгәаҭатәуп иахьатәи аамҭазы адунеи аҿы Аҟәатәи аџьармыкьа еиԥш иҟоу аџьармыкьақәа ахьуԥыло шмаҷу. Ауааԥсыра еиҳа адәқьанқәа рҿоуп иахьыхәаахәҭуа. Аџьармыкьақәа ҳаамҭа иақәшәо ицқьаны, ихыбны, асанитартә нормақәа ирықәшәо, аус зуагьы иаҭаауагьы рзы иманшәаланы еиҿкаауп. Ҳара ҳџьармыкьа макьаназы урҭ ашәага-загақәа ирцәыхароуп, азҵаарагьы шыҵару иаанхоит. Адица Саӷариаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.